Helo, croeso nôl I Label Deg. Enw fi yw Aisha, ac os ydych chi heb yn barod, cliciwch ar y botwm I tanysgrifio a roi'r glowch arno I cael notifications. Heddi, dyn ni'n mynd I greu rhywbeth really cool allan o crys. Gallu bod yn unrhyw crys hen neu crys o siop elusen, rhywbeth cheap, gallen ni troi fe mewn I bag haf. Dwi wastad yn lyfio defnyddio tote bags a stuff yn yr haf os ydych chi'n mynd i'r traeth, oherwydd y tywod, a os ydych chi'n mynd nofio, mae'r bag yn mynd yn wlyb, a mae tote bags yn really hawdd I sychu ac yn y blaen. Felly, bant ni. Yn gyntaf, plygu'r crys fel hyn. Oherwydd bod y llewis yn hir, dyn ni'n mynd I torri'r holl beth bant. Just dilynwch i'r seam a cofio I gofyn I oedolyn neu riant I helpu chi gyda hwn. Dyma fi wedi gorffen, a nawr gyda'r llewis gallwch chi just rhoi hynna i'r ochr. A dyma beth dylai'r crys edrych fel erbyn hyn. Nesaf, dyn ni'n torri allan I bedol mawr wrth colur yr crys. Hyn fydd strapiau yr bag. A dyma fi wedi gorffen y rhan nesaf. Dyma sut dylai'r crys edrych erbyn hyn. Nesaf, dyn ni'n torri stripiau bach lan o'r gwaelod y crys. Ar ôl gweld y tutorial ar-lein gyda'r syniad yma, wnaethon nhw rhoi syniad I defnyddio crys efo strips I gwybod lle I torri'r stripiau lan I. Newch yn siŵr bod chi'n troi'r crys gyda'r tag ar y tu allan. Dyn ni'n mynd I clymu pob darn sydd yn cyferbyn at ei gilydd. Ac yna, oherwydd y tyllau bach dyn ni dal yn gweld, dyn ni'n mynd I clymu'r darnau sydd yn cyferbyn, ond i'r dde neu'r chwith mae'n lan I chi. Newch yn siŵr does dim tyllau a bod bob dim yn dyn, troi fe'r ffordd cywir, a dyna ni. Dyma ni'r prosiect gorffenedig. So fi bag, lovely, really nice. I roi ffôn fi mewn ar, a mae'n cael yn syml. Mae'n dal yn amazing. Dwi'n really hoff bag hyn. Na I bendant defnyddio fe yn enwedig i'r traeth o stwff, lle ydych chi ddim eisiau mynd â llawer o bethau. Felly mae hyn yn grêt. Newch yn siŵr da chi'n rhoi like a comment a danysgrifio os da chi heb yn barod gweld chi tro nesa. Ta-ra!